Lengang kuping gue. Pelan-pelan aja. Acting, acting. Iya, pelan-pelan. Eh, nih. Nah. Jangan dikencengin. Nih. Lumayan dapat 200. Berisik lo. Itu beneran tuh. Eh, gua kalau kalah nih ada nyawa ratu lagi. Oh, jadi abang belum tahu maksudnya tujuan saya datang kemari. Dia mau nyari kontrakan. Ya, betul aja. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Maksud lo? Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam nih, nggak bakalan ayah besar rombongan ngantarin Bang Arif datang kemari. Oh, lantaran perempuan. Ya iya, masalah lantaran nenek-nenek. Gua jadi nenek-nenek, barangan lo. Perempuan yang mana? Banyak nih perempuan. Lo mau yang mana? Yang di dalam. Dalam, yang lagi motongin bawah. Enggak, elah. Siapa nama perempuannya? Nama perempuannya Pau Indi. Oh, nama panjangnya siapa? Bang, nama panjangnya siapa? Tuh, lu denger gak? Indi Anggreni. Mantan lembut banget ngomongnya. Siapa nama babenya? Tuh, baik tanya lu. Iya. Tuh, lu denger gak? Nama babenya Hairudin, nama anaknya Windy. Lu nanya ngkongnya gue gebok lu. Ngapa jadi galakan dia? Lu bayar nanya kayak orang mau bikin BPJS. Jadi anak juragan gue. Iya. Bang, burung kutilang terbang kawan. Terbang kawan emang susah ditangkap. Gue cuma mau bilang emang di kampung ini nggak ada perawan yang cakep. Wow. Jauh-jauh kemari. Cakep, cakep banyak di belakang. Mana gue nggak kelihatan. Ayo. Eh bang, burung kutilang terbang kawan sudah ditangkap, ditangkapnya aja setengah mati. Ya. Di kampungnya Bang Arif emang bukan gak ada perawan yang cakep, tapi Bang Arif sama Pau Windy udah serak di hati. Oh. Denger aja. Udah serap di hati. Iya, Cintanya udah mentok rupanya, Bang. kayak gang buntu. Bagaimana? Jangan kasih masuk terusin. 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 Bang kagak salah. Bang siapa namanya? Bang Arif. Hah? Bang Arif. Artinya bijaksana tuh. Bukan main. Bang kagak salah Bang Arif beli lemari. Ya. Tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah nih Bang Arif sama orang tua sama rombongan yang datang kemari. Ya. Tapi saya poin dia udah ada yang punya. Udah punya. Udah. Siapa? Nih dia nih tuh. Oh, gini gua nih. Oh. Oh, Bang Arif udah punya tuh. Nih kebanyakan main sama ayam SD. Sepuan. Gua kira negeri. Lu ya aja udah. Emang cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Arif yang ngajiin. Benar. Biar kate Pau Windy udah ada punya nih, Bang Arif berkeras buat tetap ngejadiin. Oh, tetap berkeras mau ngejadiin. Ya berkeras Bang. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini Iya. daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki dari kampung sini daripada aja serombongan kayak kesampean. Jadi lu Oh. usir gua. Gua usir. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya Bang Arif. Angkat kakinya. Oh. Angkat kakinya. Nanti ngeloncong banget ngangkat. Oh iya. Emang dia begitu gua setrap, main angkat kaki begini. Nggak sekalian begini lo. Tahu suruh pulang. Angkat kaki pulang, bukan angkat kaki begitu. Oh gitu Bang, ibarat baju udah kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Hah. Biar kate ayam mati bekalang tanah setapak matinya ayam gak bakal mundur. Wuh, nggak bakal mau mundur deh. Jadi mundur besok begitu banyaknya. Belum dibayar, bego. Oh, belum dibayar. Panas. Jadi begitu. Iya. Bang ikan betutu mati ditusuk. Oh. Dalam kuali lu kudu masak nih. Nyari nih palang pintu. Gua nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh jadi ada syaratnya? Ada syaratnya. Palang pintu. Lu kudu beklai. Jangankan palang pintu, palang kereta tadi malam digigitin. Oh, dia rayap. Kalau lu maunya begitu sampai mana pun Bang Arif bakal turutin. Cekikikan aja di belakang. Oh, dia bakal turutin? Iya. Bang kepiting jepit kerang. Kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping lo biar terang. Lo hadepin dulu jawara sini satu persatu. Ajar udah. Bang Arif pengen lihat. Nih, Maju. gantian. Alah. Iya, cewek. Au. Ajar udah. Tahu aja. Itu diapain dulu biar. Ya, elah, jauh. Oh, disapuin. Kagak, pengantin belum datang petasan nyala. Ketan panas ini. Oh iya, gue juga tahu. Ah, bel aja lu. Perhatiin Bang Arif. Ini kudu bisa begini nih. Itu banyak paku. Mana itu musiknya? banyak paku. Musik. Musiknya mana? Kagak jadi berat, Hah? mau pakai kasur nggak? Nih. Cukup, jangan banyak, terus pada nyontek. Ya begitu doang. Iya. Ya, jadi syaratnya joget. Ya, yang begitu aja belum tentu bisa. Joget, barangan lo. Itu apa tadi? Silat. Oh silat. Iya. Main pukul. Main pukul. Emang sepukul dua pukul Bang Arif nggak usah dilakuin lagi. Emang kenapa? Dia juara satu main pukul. Oh, pukul silat. Pukul beduk. Tawa lagi lu bantuin. Tentang sawan-awan ituin berlebih satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih Bang? Jagoan nih Bang Arif bakal nggak nanti satu persatu. Yang mana jagoannya? Bang maju. Timbang kurus ya bangga lu. Boleh diadu ini. Gua nggak hidup ngeliat lu. Eh bang, orang kurus ketiban patung. Hah. Lu lihat gue punya jurus pitung. Kurus bangga. Musik. Awang mulu lu. Cukup bang. Kalau mau tahu lebih banyak nonton di YouTube. Oh, ada channelnya bang. Ada palang pintu gentar. Lu cari aja di YouTube. Kota gua habis. Ya nama tuh lu. Sekarang belum dibayar. Gimana udah boleh masuk belum? Tunggu dulu. Belum boleh masuk. Tidak semudah itu Ferguson. Wah. Emang bulung kenari warnanya hitam. Gua dapet di pasar malam. Hah? Eh gua kemari bukan buat berantem. Gua kemari buat nganterin juragan Bang Arif. Ah, nganterin duduk di dalam. Ulang, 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 ulang. Ribet gua. Iya lapar gua. Intinya lu mau ngedudukin juragan lu apa perempuan yang di dalam? Bener. Kayak super deal lu begini. Ketawa lagi lu. Jadi begitu. Betul. Iya sabar. Bulan panas nih. Iya panas ya. Bang jalan-jalan ke pasar malam. Iya. Pulang jangan lupa beli kemiri. Kalau emang lu mau dudukin juragan lu sama perempuan yang di dalam, lu mesti langkain dulu gue punya ilmu bela diri. Buset, hebat juga lu. Jangan buset nggak boleh. Oh iya. Iya. Setan ya. Iya nggak boleh. Musmal. Eh ini hari-hari Sabtu banyak orang cari hiburan, coba-coba rombongan gue diganggu. Ntar muka lu gue bebesin di air comberan. Nyari jam banyak aja banyak cerita bang. Pisau Ya. belati bersarung tali. Asep pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua mau ngerti nggak peduli. Nari resolusi pernikahan masih batal. Brengsek! Wah, waduh pecah, ketahuan palsunya nih gue nih. Pegang tuh. Pinggirin. Lu gua tendang bukannya jaga. Gimana sih? Mari tiduran takutnya kena. Hah? Tengah malam pertama lagi. Ada yang kuat. Ya kan? Hut. Eh, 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 eh. Wah. Pelan-pelan aja kan bercanda. Lagu lu tendang patah. Ganti. Mengang kuping gue. Pelan-pelan aja. Acting, acting. Pelan-pelan. Iya, pelan-pelan. Eh, Sat. oh, Sat. nih. Sat. Nah. Jangan dikencengin. Ih. Lumayan dapat 200. Berisik lo. Itu beneran tuh. Eh gua kalau kalah nih ada nyawa ratu lagi. Weh, jauh-jauh gua bawa dari Jawara Indramayu nih. Ini macem-macem lu. Kasih masuk makanya. Ya, ntar buru kalah dulu lah. Gimana? Ini dukun aku belum maju. Ayo. Nih asli. Lah, dah, tuh, Set. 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 tuh, hat, eh, Lah, bukan. eh. Yan. Apaan sih itu? Jorok. Tangannya asem. Ah. Ha. Set. Set. Dek. Udah boleh masuk belum nih? Belum, penghulunya belum datang. Masuk aja lo. Eh, Weh, weh. Prabowo maju. Lu mau ngapain? Temen lu udah kalah. Dia jatuh. Iya. Dia belum makan. Ih, gimana gua mau makan orang pengantin datang? Baru gua mau nyendok. Ini udah boleh masuk belum? Enak aja. Lu ngerti, weh, nggak ada lagi serem lagi nih. Gak ada, udah di Lu doang. kalau nyari yang serem kagak ada, cuman kalau lu mau nyari yang ganteng nih depan mata. Pede amat. Eh bang, tung tung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Biar kali tangan gue buntung, pala gue hilang. Bang Arif harus duduk di pelaminan. Duduk di pelaminan. Iya, Duduk pelaminan. iya. Bang, gua juga tebas. Gue dudukin di ubin, Ubin juga bongkar. gue dudukin di karpet. Karpetnya gua gulung. Gue masukin kamar. Gua ikutan dong. Iya lah. Kamar aja ikut lu. Eh, pantes panas matahari ada dua nih. Panas. Ya Allah, tong, tong. Potongan mohak, tong, dengan Eh, lu bilang juragan lu. Bilang juragan lu beli palu, pulangnya pelan-pelan beli kue. Ngapain? Bilang mantan apa? Bilang juragan lu. Gak gampang dapat mantan gue. Ah! Oh, elah, bang mantannya begini bang belum amat. Hei! Takutan banget ditabok lu. Tadi gua digampar. Panas banget ini. Eh bang pukul tong-tong kayu cerme, duit juga pasang dadu. Yuk kita tonton rame-rame ini dua jago pengen dadu. Buset! Kan kalau pukul bilang-bilang dong. Miskol, miskol. Pasang kebo-kebo lu. Kuda-kuda. Oh, kuda-kuda. Gua kebo. Sekarang gua tanya. Kenapa? Gua gaji berapa? 4. Kuda? 4. Sama. Oh iya. Set! Awas matahari mundar mandir. Tuh, nih, nih. Jangan dicium, bego. Gua kemas tadi kena-kena. Kemas, gemas. Oh iya, gua jadi. Ah, jenggot. Sana lo. Ini jawara homo. Gua seringan. Gua selalu tadi pagi. Jatoin, Bang. Ah, Nih, tuh. Kasihan pengantinnya. belum dibayar. Oh iya. Ayo deh Bang, panas kasihan ini. Kasihan. Iya. Nih, tuh, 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 tuh. Baik. Bagaimana ada bocah? Jangan besok mau ulang tahun. Hebat juga lu, Bang, bisa jatuhin temen gua. Iya no, salah pecah no. Kesini kampung. Sono. Mau ngapain lo kemari? Kalah ntar gue nggak dibayar. Bayar. Tenang kan yang megang DP gue. Ya elah. Lo nggak tahu di sini gue di kampung sini paling tersohor. Oh, lu jawara kesohor. Iya. Eh Bang, kalau datang di waktu Johor ambil air wudhu jangan sampai kotor. Di kampung lain lu boleh kesohor, di depan gua bakal jontor. Bikin jontor. Emang udah doer. Ayo. Bang terong ungu enak rasanya. Ya. Jangan lupa sambal terasi. Oh, gitu. Baju ungu siapa namanya? Berapa gigit patah kali guys. Oh, jadi berkali sini pakai nama. Iyalah. Eh lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jeli. Eh musuh kagak gaya cari tapi kalau ada pantangan buat eh lari. Hebat juga gue mau lari luar. Gimana mau lari banyak omongan, goblok. Iya. Omongan. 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 Ya. Jangan banyak kata, kasihan ini panas. Bercanda, Bu. Dari mana datangnya cinta? Bukan, Bang. Terus Dari mata turun ke hati. bodoh amat. Jangan banyak kata bang. Kamu cengeng sampai mati lu. Eh, cet, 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 cet. Awan deh, ah. Ah, cet, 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 cet. Cet. Eh, betul kali. Eh, cet, cet, jatuh lagi. Baik tuh tong sampah palingnya kena lu. Dah, kawin sama janda sebelah. Wah, Bang, gimana? Hah, kawin sama janda jangan. Apa kita nikah aja tuh? Chaos. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang air udah kagak mampu dengan apa yang lawan diri. Bang, Bang. Woi, kalau udah berantem ke malam letoy. Cas, ses, Set, ces. Nih, kaki lu ces, set, ini pas, Eh, mau kemana ya? Hah? Hah? ini Ces, set. Huh. Mana nih? Ah, ces. Ah. Ah. Hei, ces, set, ces. Tuh. Hei, ces, ces. Set, set. Ah. Ah. Jadi kawin kita, Bang. Mana? Hei, Masih penasaran? masih. Masih. Lu mau masuk? Masuk. Mau masuk? Masuk. Masuk deh. Oh, kalau kalah nih ada masuk lagi. Gimana, Bang? Udah belum masuk belum? Tunggu Bang, itu baru syarat pertama, masih ada syarat yang kedua. Oh, masih ada. Bang, potong kayu pakai gergaji. Gergajinya guru ditajemin. Bertahun-tahun nih keluarga sini pada pinter ngaji. Lagu Sike-nya gue pengen dengerin. Baik, Bang. Ayo, Bang Ustadz Rupi. منكم من الحبيب تميل وضعي بذلك شاهد وبعير أما الدليل إذا ذكرت محمدا كادت عاشقين سفينة كثير. Tuh, gimana, Bang? Udah boleh masuk belum? Cukup udah Bang, soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Ayo cuma bisa bilang bang mangga bukan sebarang mangga. Buahku ini dalam palapin. Ayo mah rombongan ayo bangga bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini nih bangga banggain bang. Ahlan wa sahlan bang. Ahlan bika. Tell me pretty lies,